Nos ta bezig ku un kampaña awor aki tambe pa kumpra lokal, dus pa stimulá hendenan pa kumpra lokal. Esei ta un manera ku nos ke hasié. Banda di esei tambe nos ta dor di kresementu ku Boneiru konosé di ekonomia, bo ta haña hopi hende ta bin biba na Boneiru tambe i den esei nos ke haña un balansa. Nos a bisa nos ke wak, nos ta bezig ku e ministerionan ku ta enkargá ku esei pa wak na e parti di imigrashon kaba kon nos por pone cierto cosnan in place, por ehempel cu bo ta pidi pa hendenan siña papiamentu, pa ora nan drenta, nan drenta cu nan sigui un curso di papiamentu, cu bo ta sòru pa e lenguahe keda mantene ora cu ta nos lenguahe principal. Y esey ta maneranan asina nos ta wak cu nos por sòru pa keda mantene e cosnan cu ta haci Boneiru Aparte cosnan cultural di nos cu ta hopi importante pa toch keda e tene nan in place pa asina den e proximo añanan nos tin nan ainda. Y nos ke pone mas un enfoke riba desaroyo y bay echt dirigi den un cierto direccion. Dus esey nos ta poniendo cierto medidanan pa na vigor pa controla cosnan y guia den un direccion y tambe stimula negoshinan cu ta negoshinan local pa nan berdad pone nan, por ehempel, cumindanan crioyo pone nan disponibel riba mercado. Nos ta bezig awor aki cu mercado echt pa productonan local, pa echt bende nan producto local cu turistanan. Ya asina bo tin nan ta haña oportunidad tambe pa trece nan producto local cu facilmente por ta bo ta haña riba Facebook of hendenan cu sa na Boneiru kisa unda nan ta haña cierto cosnan ta core bay cumpr'e liye, pero bo ke duna nan un espasio tambe un plataforma ku nan por bende nan produktonan ku lokal. Esei ta un manera ku nos ta hasié tambe pa tòg hendenan por haña oportunidat pa bende nan produkto lokal. E ta den boso mente siori? Nos ta algu nos ta trahando riba dje i nos ta bai tin e promé ta bai ta si no ta e fin di aña aki mes pa otro aña nos lo kuminsá kuné pa komienso di otro aña e lo kuminsá ku e merkado lokal aki.